ТӀаккха бехкам хиннаб. Буква йийшараш хиннаб. Хиннай из. Внутренний кодекс хиннай. Кодекс. Военный кодекс. Дала лораволва хьо яхаш дола. Дала лораволва хьо воккхача сага тӀакховдарах. Дала лораволва хьо кхалсага тӀакховдарах. Дала лораволва хьо, Дала лораволва хьо воккхача сага цӀийнах, кхалсага цӀийнах, бера цӀийнах, доархошта цӀийнах, раненый вий, Ӏовеша вола. Маьрша вахача сага цӀийнах, Далла гӀулакх деш бола нах, кераста вале, бусалба вале, цунна дӀатӀакховдар мегаш хӀама дац. Уж ворхӀ бехкам чӀоагӀа хиннаб. Уж болх беш хиннабац. ТӀехьара зов аьнна ши тур вӀашагӀкхийтта къаьстачул тӀехьагӀа дий, даьлар из. Из къоабалдеш, из леладеш гӀалгӀай къаман хиннадац. Дохвеш саго, я буду рассердитый, аьнна, из, ший къовла. Ший дог къовла ца хайнар къонах вац, ца дохваш хиннадац. Ший дог къовла ца ховр. ХӀа. Иштта вайна дукха дайнад Ӏаламате. Олой. Со, са хана дукха хӀама дайнад. Са хана ийс бахьанена лаьрхӀача, вот, искусство хӀама йий. 20, 25 йоӀ хьачуяь ура отташ, кагийча наха. Кагий нах Ӏоховшаш. Цу 20 йоӀах цаӀ дӀаеннача темах хьаийца йиш моментом йиш вӀашагӀъелла, цу сахьте. Дешаш вӀашагӀъелла или дӀаала ца ховра, дурочка иштта. Импровизаци йиш цу сахьте. Кагийча наха фунех деш хӀама йиш йоаккха хургдар малагӀа яр аьле, дӀакхайде кӀондар хьаийце, цу сахьте йиш вӀашагӀъелле. Моментом. Мелоди, гӀайгӀане яле, гӀайгӀане, динле, тайжа яле, тайже, вӀашагӀъелле, цу сахьте из дий хьона, цу йоа, цунца товш йола стихаш ше вӀашагӀъелле, дӀаоалар. Со зӀамсаг волча хана. Тахан гӀалгӀашта юкъе 10 йоӀ, из хьадергдолаш, 10 йоӀ хургьяц. Цу хана берригаш бар мехка, из хьадергдоацар, ловзарга хьаяхацар, хӀана аьлча, Ӏовдалга лоархӀар цунах. Цу моча мехка, из хьаде ца моча мехкарий бийда хьалкхувш оалар. Мел бар тӀаккха, тахан вай царна хьалхашка кура сотдалдо. Иштта из бар. Эздий доацаш дола дош, Дала шоашкара дац, ворхӀ денга, ворхӀ денга бакъий. ХӀа. Прям Ӏодахача, хӀа, жоп дала воалл со Ӏа яхар. Тхо Сибре Ӏодахача, тхо бераш цу сахьте мотт хьа ма Ӏомабой моллагӀа. Тхона немций мотт ховр, сона сайна немций мотт ховр, казахий мотт ховр, украинций мотт ховр. ГӀазкхий бар дӀабаьлча. Цхьабакъда, арахьа ловзар хьачу а ваьнна, наӀарга соана хоадеш хьачуваьлча, гӀазкхий дош аьлча, ларъяхе тӀоара кхетар лаьттах тухуш. Укх чу бувцаргбац оалаш, жӀалей мотт. Укх чу бувцаргбац оалаш. ГӀалгӀа мел волчун шоай даьшка дӀахоаттаду оаш. Арахьа, наӀара арахьа уллаш пахашка яр. Сибре арахьа уллаш. Фу оал аьлча, цига уж пахашка тӀа когаш Ӏохьакхе, кхыбола метташ Ӏодахке, бисмил даьккхе, гӀалгӀай мотт хьалха баьккхе хьачувала оалаш цох. Из чӀоагӀа дар, наха ховр из чӀоагӀа, дӀачӀоагӀдар дийца меттаца из хӀама дар. Вай меттаца вай чӀоагӀденнача хана, вай мел дола Ӏадат вай чӀоагӀдар. Мотт балар, къам балар оал. Таханарча дийнахьа кагий хьатӀакхийна хӀанз шун ноахал дий, шун ноахал, шун поколени. Шоана дукха да Ӏаткъаш хӀамаш. Шоана тӀа дий хьона Ӏарбий Ӏаткъ. ХӀа, оаш яха кочамаш тӀа ца ювхе, шу бусалба дац йоах. Ва фунех бер ца дой, бусалба дац йоах. Фунех бер ца дой, бусалба дац йоах. Итт Ӏохайша хӀама ца дой, бусалба дац йоах. Из бакъ дац. Къуръан, сунна пророка вай кхоачашдирий, дӀахо мел дар вай гӀалгӀай дар леладе деза вай. Оаш, хӀана аьлча вай гӀалгӀай Ӏадаташ укхаза укх ДегӀастен чу хьакхийнад, А цар гӀомашта юкъе бахаш бола, царна, цар шоай да гӀулакхаш, шоай хӀамаш да, шоай, царна из нийса да. Цига уж нах Ӏохайшача, вай из царна юкъе леладе деза. Цхьабакъда вайна тӀагӀерташ, массавар вай гӀулакхаш, вай гӀулакхаш духьал тӀагӀерташ, вайна тӀагӀерт тӀаккха из, чӀоагӀа дийхад вай гӀулакхаш тӀехьашта хьалча. ХӀа. Цу Казахстане тхо чӀоагӀа духьал латтар шоана. Вай чӀоагӀа духьал латтар хийра хӀама дий хьаьша доагӀаш дола хӀама. ЧӀоагӀа духьал латтар Ӏалаьмате. Цхьа хӀама цигачара оаха наггахьа мара кераста саг йоалае цӀа йоалаензар шоана. Из йоалаяр, да, иман далийта вож де, шозза-кхозза хӀама хилар из, цхьаболча наггахьа, но, хӀа, тахан мо дацар. ТӀаккха хӀанз тахан кӀезига къаьстта е дий хьона, е демократи, е хӀама, е яржачул тӀехьа дий, гӀурр аьнна, хьатӀа, еррига Ӏобаьржар-кх вайна из лоам. ТӀаккха кегаденна, оаш фу леладу хац шоана. Я имею в виду шун ноахала. ХӀа. Даьша фу леладу? Тахан музыка гӀалгӀай цӀенъяьнна дӀаяьннай. Сехана ладувгӀаш ваьгӀав со. Даггара дий хьона хӀара шоай, из я вай музыка хийца йодаш я, сона йодаш йола ашараш. ГӀалгӀай кхоандар хӀама оза меги, из хьарам да, из лайна дац. Так, из цхьа оагӀув дӀаялар, халхар дӀа ма даьннадий. Мехкарий кагий нахий вӀашагӀкхетар дӀа ма даьннадий. Мехкарий, вот, мехкарий кагий нах хьалха вӀашагӀкхеташ ловзар хулар. Ура латташ мехкарий хулар, Ӏохайна багӀаш кагий нах хулар. Кагий наьха тхьамада хулар. Мехкарий тхьамада хулар, фусам-нана хулар, царна юххе латташ цӀена найц хулар. Цхьа харцахьа хӀама я, эздий доаца хӀама я цу чу хилацар. Из ловзар дӀадаьнначул тӀехьа цхьан цу кӀира, цу цхьан шин кӀира пхиъ-ялх дий хьона зоахалол хьахулар. Цунах. ДӀахьа телаш хаттараш дар, хьаькъал кӀоаргаш да, мехкараш, цу хана хийла фу долаш кагийча наха мехкараш хаттар хьаделча дий, хаттар хьаделча, кагийча наха из дош дашха ца ховш. КӀал валла саг вахийтар, фуннех даьд цхьа воккха саг вахар хатта аьле. Говзаца вахийтар. Со кӀоарга дале хаттар. ХӀа, из тахан мичад? Тахан вай телевизор е бӀеха мел дола хӀама да вайна хьахьехар. Цу чура. Дала мара да. Аз тха цӀагӀа хьалотеш яц из да, программи Украинах вахана хьажа. Из хьаел аз хьаел. ХӀа. Цу чу вайна хьаӀомаде дика хӀама дац, Дала хьакхелла. Вай мел дар. Укх Даьла лаьтта, сога хаьттача. Цхьан дийшача зӀамсаго аьлар из, ну, Даьла салам хилда элчо аьнна йоах, хоза мел дола хӀама дий, хьадахьа бусалба. ХӀанз цо, аз даггара уйла йича, из хьакхоачашде гӀертар, вай тахан вай даьша леладаь гӀалгӀай эздел дий, из хьадоаладе гӀерташ хиннаб уж цу Ӏарбашта. Къахьийгад цо. А вайна из дита гӀерташ да. Хьажал, юрта юкъе вола йоӀ дӀайода, шийга ший наькъа гӀолла. Машенаца дӀавода зӀамсаг. ЖагӀа аьле, машен екий. Из мо хӀама тхо зӀамига долча хана хилча хийла даьнна бат цӀел хьокх. Из къа хӀама хиннача. Из фуд? Со лай ва, со Ӏовдал ва хьо, я дурак, йоах цо. Ты меня извини. Я дурак. Я губошлёп. Валёк я, йоах, не ингуш. Из мо хӀама дацар. Вай телевидене цхьа йоӀ йир сона. Московски телевидене цхьа хьогара интервью эца еза. Боккъала вадалар со, аьлар, аз телевиденеца дуккхаза тийшабелхаш дац сона. Аз де. ТӀаккха хӀанз тха ваӀдаш тӀагӀолла хаттар далар зӀамига сага мехкарашта юкъера гӀулакх. ГӀазкхий меттала къамаьл деш ва со. Аз аьлар, вот, точно. Ни один ингуш, аьлар аз, не объяснялся в своей любви где-то под забором или ночью под кустами. Он приходил к ней домой, при людях говорил, и ни один ингуш не считал, что это позорно для него. Сона дагадоагӀаш, иштта багӀаш бола кагий нах а, уралатта мехкарий а, ший дог безам дий, свою любовь, хийца дӀадувц йоӀага, Ӏохай. Лакха вале. ХӀу! Вот яхар вокхар, ну чӀоагӀа вал, ну чӀоагӀа дог долаш саг я хьо, ак яхаш яхар. Объяснялось, это не считалось позором, наоборот, из чӀоагӀа сий долаш лоархӀ из къонах, дий хьона, из дӀаалахар. Хила динет гӀоргйоацар, Ӏа йоше, Ӏа яхар да хьо, оалар. Ӏа яхар да хьо, яхи. Хила саг эхь. Ха, и что? Вот эта зараза мне сделала. Она что сделала? Ни один ингуш не объяснялся своей избраннице в любви, она отрезала. Получилось, что я контекста вырвала. Вождей из-под кустами яхар, из гӀалгӀа гӀазкхашта оттар еш, из доландаь, царна когех мотт хьакха, цу Даьла наӀалт хилар ва, из яхар сона. Вы меня извините. Даькъан бетта дий хьона, цӀагӀара аравала со, нах, гӀалгӀай тӀагӀо яхар, нах сайга деш. Ӏа яхар мел ца